Eitt nýtt slag av dálking, sum vit leggja meir og meir merki til, er plast í sjónum. Vit vita, at havhestur er ein fuglur, sum ferðast víða um og finnur sær føði í yvirflatuni, har sum vit eisini vita, at nógv plast finst. Og lat okkum fara og hyggja í nakrar havhestar. Her klippa vit so upp magan hjá havhestinum. Og tað, sum vit ofta síggja, tað er, at her er ikki so nógv at finna her ígjøgnum kjósina, sum tað eitur. So tá man kemur niður í magan her, so skuldi man rokna við at funnið okkurt. Men tað er serliga í tí niðasta partinum av maganum, sum man kallar fóvernið ella gizzard á enskum, har sum man plagar at finna okkurt. Men her sæst, her er nógvur matur at finna í hesum havhestamaganum. Nú seta vit hol á fóvernið. Og her finnur man sum oftast eitt sindur av hørðum tilfari. Her síggja vit eisini, her eru onkrar nitrur. Her er eitt sindur av natúrligari føði og so eisini okkurt plastikk saman her. Her sær man eitt petti av plasti til dømis. Her er ein nitra. Høgguslokkað nev her. Sum vit sóu, so er tað ikki bara føði, vit finna í maganum hjá havhesti. Vit funnu nøkur plastpetti, og hatta her, hatta eina pettið var eitt tað størsta, sum eg havi sæð sjálvur. Hetta er tíanverri ikki eitt eindømi. So at siga allir havhestarnir, sum vit kanna, hava okkurt plast í sær. Eg vildi sagt yvir 95% í hvussu er. So hetta vísir okkum, at hetta er ein trupulleiki, ein vaksandi trupulleiki, og at vit eiga at áhaldandi halda eyga við serliga havhestinum.